Хатыҥ Арыыттан республикаҕа киэҥник биллибит, киһини кэрэхсэтэр үтүө сүрэхтээх, мындыр өйдөөх, норуоттарыгар үтүмэн үлэни оҥорон хаалларбыт дьиҥ-чахчы саха саарыннара үөскээн тахсыбыттара. Биир оннук киһиннэн биһиги биир дойдулаахпыт Илья Егорович Винокуров гражданскай сэрии кыттыылааҕа, уһуннук советскай партийнай салайар үлэҕэ сылдьыбыта, кэлин Саха АССР доруобуйа харыстабылын наркомунан, бу кылгас кэм иһигэр хас да сэллиги утары охсуһар санаторийдары, оройуон кииннэригэр барытыгар сэллик пууннарын, элбэх оройуоҥҥа сэллиги утары охсуһар балыыһалары уонна диспансердары арыйтарбыта. Трахома диспансерын күүһүрдэн харах балыыһата гыммыта, оройуон кииннэригэр трахоманы утары пууннары тэрийбитэ. Совмин председателинэн 1946-1951 сылларга обком секретарынан үлэлээбитэ. Илья Егорович сэрии тыйыс кэмнэригэр саха норуотун аччыктааһынтан быыһаабыт сүдү киһибит быйыл төрөөбүтэ 125 сыла. Ылдьаа күн бүгүн эйигин норуотун чиэстиир, ытыктыыр, өйдүүр. Кыһыл дэриэбинэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр ыраахтааҕы былааһын саҕаттан киирэр. Төрүттэрбит үрэх иһигэр кытылга кыстыктанан, мыраан анныгар сайылыктанан, алаас алааһынан тарҕаһан олорбуттара. Кэрэ айылҕалаах, үлэһит үтүө дьонноох Кыһыл дэриэбинэттэн үүнэн-сайдан тахсыбыттара биһиги киэн туттар биир дойдулаахтарбыт. Ол курдук Эллэй Семенович Сивцев Россия уонна саха народнай худуоһунньуга. Анастасия Егоровна Сивцева норуот уус-уран сахалыы иис маастара, Саха АССР норуотун маастара, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия художниктарын союһун чилиэнэ, Саха АССР Верховнай Советын Президиумун Бочуотунай грамотанан наҕараадаламмыта. Истапьев Алексей Егорович, биллиилээх график-художник, Кыһыл дэриэбинэҕэ Пелагея Николаевна уонна Егор Алексеевич Истапьевтар аҕыс оҕолоох дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Николай Антонович Гоголев биир дойдулаахпыт, науканы уонна спорду тэҥҥэ тутан ситиһиилэммит дэгиттэр талааннаах киһи, республикаҕа көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх чемпиона, саха тустууктарыттан Россияҕа аан маҥнай бастаабыта, историческай наука кандидата, доцент, Саха государственнай университетын үөрэтэр-иитэр үлэҕэ проректорыгар тиийэ үүммүтэ. Николай Антонович Гоголев Саха государственнай университетыгар өр сылларга үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, СССР үрдүкү оскуолатыгар үлэҕэ ситиһиилэрин иһин знагынан наҕараадаламмыта. Кинини Саха АССР физическэй культураҕа уонна спортка үтүөлээх деятелэ диэн үрдүк аатынан эмиэ бэлиэтээбиттэрэ. Слепцова Мария Владимировна Москватааҕы Тимирязев аатынан тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбитэ, техническэй наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка өр сылларга учебно-научнай лабораторияҕа салайааччынан, кэлин проректорынан үлэлээбитэ. Билигин Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университетка сир комплексын уонна землеустройствотын факультетын декана. Кыһыл дэриэбинэ отделениета Хатыҥ Арыы сопхуоска биир үчүгэй үлэлээх отделение этэ. Кыһыл дэриэбинэ биригээдэтэ үлэҕэ ситиһиилэригэр биригэдьиирдэр Евсеев Дмитрий Егорович, Платонов Виссарион Егорович төһүү буолбуттара. Үлэҕэ бастыҥ көрдөрүүлээх, орденнаах үлэһиттэрдээхпит. Решетникова Матрена Николаевна бастыҥ көрдөрүүтэ онус пятилетка сылыгар биир ынахтан 3600 тонна үүтү ыан социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа знагынан бэлиэтэммитэ. Үлэҕэ үрдүк кирбиилэрин иһин Үлэ Кыһыл Знамятын орден кавалера буолбута. Хатыҥ Арыы сопхуос Кыһыл Дэриэбинэтээҕи биригээдэтэ сопхуоска биир үчүгэй үлэлээх биригээдэ. Манна партийнай тэрилтэ секретарынан ССКП Намнааҕы райкомун бүрүөтүн чилиэнэ, Бочуот знага орден кавалера Варвара Николаевна Колпашникова үлэлиир. Партийнай тэрилтэ секретарынан үлэлиэҕиттэн ыла бу кыра учаастакка партийнай тэрилтэ ахсаан уонна хаачыстыба өттүнэн биллэрдик үүммүтэ-сайдыбыта. Дьяконова Евдокия Игнатьевна, сэттэ оҕо ийэтэ, доярканнан үлэлээн үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Платонов Виссарион Егорович, Хатыҥ Арыы нэһилиэк ытык киһитэ, Нам улууһун ытык киһитэ, сэрии оҕото знактаах ытык кырдьаҕаспыт, Кыһыл Дэриэбинэ биригээдэтигэр өр сылларга управляющайынан үлэлээбитэ, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Анна Васильевна Винокурова, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, хас да төгүллээх чөмпүйүөн баран көрөөччү, кэлин юбилейнай фермаҕа ыанньыксытынан үлэлээбитэ, Хатыҥ Арыы уонна Нам улууһун ытык киһитэ, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор да, илиитин үлэттэн араарбат. Бурдугу үүннэриигэ Кыһыл Дэриэбинэ ураты миэстэни ылар этэ. Сивцев Наум Наумович 1990 сыллаахха Россия үтүөлээх рационализатора ааты ылбыта. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун ытык киһитэ. Наум Наумович 74 сааһыгар ат сүүрдэн турар, билигин 87 хаарын уулларда. Оттон холкуоска тугунан анаабыттара миигин биригэдьииринэн. 60 сыллаахха комбайнер механик идэтин бүтэрэн таххыбытым. Уопсайынан туохха биэн тоҕуска Тракторист, машинист широкого профила диэн первое училище куоракка үөрэммитим. Онтон иккиһин ыытаннар 60 сыллаахха 61 сылтан туган иннэ онно икки комбайнер механик идэтин үөрэнэ таххын. Онон миигин механик оҥостубуттара холкуоска. Онон механиктыы иһиллибитим. Онтон кэнники полевод бригадир оҥостубуттара. Уопсайынан Ол курдук биригэдьиирдээбитим, үлэлээбитим эмиэ. Онтон кэнники буоллаҕына үргүллү үллүүр буоллаҕына туохха 69-ка Искрэ нэһилиэгин бырахпыттара. Старшай биригэдьииринэн. 74-кэ үлэни бүтэрэн туохха ыыппыттара. Мин Омоҕоп сопхуос 71-гэ салайар кадрдар техникумнарыгар ыыппыттара. Онно үс сыл үөрэнэн таххан бараммын ол идэбинэн эмиэ туохтуу ыыппыттара миигин инженер прототоемка робот диэн механизация хото механизациятын иинин туган үлэтин онно инженердэтэ ыыппыттара эптэ ол кэмҥэ буоллаҕына ол инженердии барарбар массыына бүппүтэ онно элбэх маһы таспытым мин мантан Уонна ол кэмнэргэ ити памятнигы туппуппут. Эллэй Ипсэм кэлэн уонна антах Омуоһа памятнигын хонтуораларын иннинэн акылаатын маннык сыбаайа блоктары тиэйэн иллэммит монтажтаабыппыт. Уонна оттон ол Кыһыл Дэриэбинэ үлэтинэ оттон манна ити юбилейнай пиэрмэни кэпсиир буоллахха, юбилейнай пиэрмэ механизациятын уонна бу аччыгый бу турар туохха мин 62 сыллаахха сүүһүнахха однокопсовай тугу киллэрбитим поилканы бу дьиэм аннынааҕы күөлтэн ууну оботторон хачайдааммын ынахтары уулатар этим ону мин итиннэ хотон күкүүрүн кэннинэн маннык тугунан ол резьба быһарынан иҥинэн илиибинэн быһаммын бэйэм монтажтаабытым оҕобут соҕотоҕо Бэйи бу Хара Мааркыс холкуоска аан маҥнай ынаххы уулаппыт дьоннор биһи буолабыт сэптэ. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ. Онон кытаатан нэһилиэнньэҕэ активистар үлэлиир буоллахпына нэһилиэнньэҕитигэр өйдөтөр үлэни үчүгэйдик ыыттаххына нэһилиэнньэ бэйэтин уопсай кылаатын бу сайдыыга, бу нэһилиэкпит сайдыытыгар, олохпут сайдыытыгар кэлэригэр үлэ элбэхтик барыан. Если ону олохпут тупсарын туһугар үлэлээбэт буоллахпытына, бэлэми кэрбиэхпит диир буоллахпытына, олох туох да суох. Биһи ким даҕаны биһи олохпутун тупсарыа. Онон бэйэбит эрэ тупсардахпытына, миэстэтигэр миэстэтигэр онно олоруохпут үчүгэйдик. Онон хайаабытын да иһин ити боппуруоска үлэлиэххэ наада бэйэ миэстэтигэр үлэни. Хатыҥ Арыы нэһилиэк үс бөһүөлэгин баһылыгынан эдэр кэскиллээх салайааччы Иван Дмитриевич Ноговицын буолар. Нэһилиэк инники сайдыытын сатабыллаахтык көрөр, дьоһуннаахтык салайар, дьонун-сэргэтин нэһилиэгин туһугар үлэлиир-хамсыыр. Инникигэ эрэллээх, саҥа сайдар кэскиллээх. Кыһыл дэриэбинэҕэ саҥа үйэҕэ билигин үс сүүсчэкэ киһи олорор, оскуолаҕа үөрэнэр оҕото 65, оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах 55 оҕо, 64 пенсионер, икки тыыл ветерана, үс сэрии оҕолоро, биир Той Хайа көһүүтүн кыттыылааҕа бааллар. Күүтүүлээх оҕо саада Кыһыл дэриэбинэҕэ аан маҥнай 1990 сыллаахха арыллыбыта. Мин 1990 сыллаахха сэбиэдиссэйинэн ананан кэлэрбэр детсадпыт биһиэнэ оскуола саада этэ. Бастакы кылааска биэс оҕо үөрэнэрэ, 15 оҕо детсадка сылдьара. Бастакы учууталынан Егорова Анисия Егоровна үлэлээбитэ. Ол кэннэ мин алын кылаас учуутала буоларым быһыытынан оскуолаҕа көспүтүм. Уонна сэбиэдиссэйинэн Корякина Саргылана Николаевна үлэлии кэлбитэ. 1992 сыллаахха оскуолабыт сабыллан, мин атын үлэҕэ көспүтүм. Онно 2004 сыллаахха Саргылана Николаевна миэстэ таҕыста кэлэн үлэлээ диэбитигэр онно кэлэн үлэбин салҕаабытым. Кэрэ эйгэҕэ уһуйааччы уонна эти-сиини чэбдигирдэр иитээччинэн саҕалаабытым. Ол сылтан үлэһиттэр идэлээх союзтарын бэрэссэдээтэлинэн ананаммын күн бүгүнээҥҥэ дылы үлэлээн кэллим. Коллективпыт билиҥҥи курдук эмиэ 11 үлэһиттээх, бары көхтөөх, активнай, көхтөөх позициялаах үлэһиттэр. Араас улуснай нэһилиэк тэрээһиннэригэр барылара кытталлар. Кыттабыт даҕаны уонна да кэккэ ситиһиилэрдээхпит. 2014 сыллаахха Саргылана Николаевна үөһэ управлениеҕа үлэлии барбытын кэнниттэн Романова Татьяна Владимировна сэбиэдиссэйинэн үлэлии кэлбитэ. Онтон 2017 сыллаахха кинини солбуйа мин күн бүгүҥҥээҥи дылы үлэлии хамсыы сылдьабын. Саҥа тутуллар детсадпыт бары проектарын ааһан быйылгаттан 2021 сылтан Илья Егорович Винокуров 125 сылынан сылынан быйыл тутуллар буоларыттан бары үөрэн-көтөн турабыт. 2018 сыллаахха биир күн Кыһыл Дэриэбинэҕэ дьоро мааны күн үүммүтэ. Ол курдук ахсынньы ый 18 күнүгэр саҥа тутуулар үлэҕэ киирбиттэрэ. Ол курдук аныгылыы сырдык, киэҥ фельдшерскай-акушерскай пуун уонна культура дьиэлэрэ ааннарын тэлэччи арыйбыттара. Оччотооҕу нэһилиэкпит баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов сүүрэн-көтөн туттаран үлэҕэ киллэртэрбитэ. Билиҥҥи кэмҥэ Кыһыл Дэриэбинэ фельдшерскай-акушерскай пуунугар фельдшерынан Мальцева Вера Семеновна үлэлии-хамсыы сылдьар. Саҥа кэм сабыдыалынан быйыл культурабыт дьиэтэ Чороон норуот айымньытын филиала буолла. Сэбиэдиссэйинэн Айталина Гаврильевна Винокурова, уус-уран салайааччыннан Анжелика Исановна Герасимова-Сивцева үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Намнааҕы Почта России почтальонунан үлэлии сылдьар Тамара Ивановна Сивцева. Эрэл үүт тутар пуун приемщицатынан үлэлиир Розалия Егоровна Кривошапкина. Нэһилиэкпитигэр общественнай хамсааһыннар көхтөөхтүк үлэлииллэр. Ол курдук, дьахтар сэбиэтин салайан үлэлэтэр Раиса Аполлоновна Уваровская, аҕа сэбиэтин председателэ Никита Семенович Килбээсэп, Сандаара түөлбэ салайааччыта Александра Романовна Платонова, ыччат политикатын специалиһа Гаврил Петрович Макаров, ветеран сэбиэтин иилээн-саҕалаан үлэлэтэр Мария Петровна Кривошапкина, Кыһыл дэриэбинэҕэ тыыл үлэ ветерана Алексей Евстафьев ийэтэ 90 саастаах Пелагея Николаевна Евстафьева олорор. Мин эбэлээх эһэбэр иитиллибит киһибин. Ийэм эрдэ өлөн хаалбыта. Онтон аҕам буоллаҕына Аармыйаҕа барбыта бастакы сэриилэргэ. Ол барбытын кэннэ мин ол эһэлээх эбэбэр иитиллибитим. Биһи олохпут Бөтүҥ этэ эбэлээх эһэм киэнэ. Онон Бөтүҥҥэ иитиллибитим. Онтон ол дьон аармыйаҕа барыытыгар ол бэттэх эбэлээх эһэм кырдьаннар хойут бу Кыһыл Дэриэбинэҕэ көһөн кэлбиттэрэ. Ол кэлэн улахан кыыстарыгар Сивцевэ Татыйаана Киргиэлэйэбинэ диэн дьахтарга олорбуппут. Мин иккис эрэ кылааска дылы үөрэммитим. Ити Семит оскуолатыгар. Онтон Ол эбэлээх эһэм ыалдьар буоланнар оройуоҥҥа Бочуруоп диэн милииссийэ баар этэ. Ол олорго ол мин аҕабынан аймаҕым үһү. Олорго миигин илдьэн биэрбиттэрэ. Онно үөрэммитим икки сыл. Уонна аҕам армияттан төннөн кэлэрин истэммин Төптөрү бу Кыһыл Дэриэбинэҕэ төннөн кэлбитим. Онно эбэлээх эһэм, эбэм өлбүт этэ, эһэм эрэ хаалбыт этэ. Онон эһэбинээн сылдьыбытым, улаатыахпын дылы. Ото көмө быһыытынан улахан кыргыттары кытары сүүһү аһатыһан, хайаан сылдьыбытым. Ол кэннэ кэнники бэйэм үлэни кыайар буолан сүүһүгэ эмиэ кыттан барбытым. Кэргэним Егор Алексеевич Астапьев диэн сылгыһыт этэ. Ол аҕыс оҕоломмуппут. Оттон элбэх оҕолор бааллар, сиэннэр, хос сиэннэр да бааллар. Онон оттон уйдаран син үчүгэй баҕайытык олоробун. Оттон билиҥҥи үчүгэй олоххо эдэр ыччаттар үлэлээн-хамсаан иһиэхтэрин сөп этэ. Үлэһит дьоҥҥо ас да баар буолар, таҥас да баар буолар. Онон ким үлэлиир, үчүгэйдик олорор кэмэ кэллэ. 2021 сыл биллиилээх государственнай политическай деятельбыт Илья Егорович Винокуров 125 сылын бэлиэтиир юбилейдаах сылы Хатыҥ Арыы нэһилиэк олохтоохторо үрдүк тэрээһиннээхтик көрсөргө бэлэммит.